por favor, buenas noches con todos. Mi nombre es Gina, soy estudiante de la carrera de Administración de IPAE y les quiero pedir, por favor, a todos los participantes de esta reunión que puedan activar sus cámaras, por favor, si no fuera mucha molestia. Bien, buenas noches con todos. Mi nombre es Lourdes García, soy alumna de la carrera de Administración y Negocios de CEL IPAE. Bien, estamos en el tercer ciclo. En esta oportunidad los hemos invitado a participar en un focus group de manera virtual para conocer acerca de sus opiniones sobre nuestro proyecto de alimentos saludables, que lleva como nombre NutriSnack. Y voy a ser la moderadora junto con la señorita Kiara Valdés. Bien, en este caso les agradeceré que sus respuestas sean breves y cortas y sinceras y se sientan cómodos de poder opinar libremente. Bien, vamos a empezar de izquierda a derecha. Dinos tu nombre y preséntate, por favor. Veo 12 participantes, en este caso. A ver. Se encuentra el señor Morillo Palacios Richard. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Mi nombre es Anthony Palacios. Anthony Palacios. Eh, Tengo 33 años y vivo aquí en Los Olivos, en el distrito de Los Olivos. Ah, ya. Muy bien, muchas gracias. Vamos a continuar con la siguiente persona. Michael Mendoza Velázquez. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Mi nombre es Michael Mendoza, tengo 22 años, vivo en Caraballo. Bien, muchas gracias. Vamos a continuar con la siguiente persona, Daney Valdivieso Díaz. Por favor, si fueran tan amables, prendan sus cámaras todos. Se encuentra la persona Daney Valdivieso. Y el siguiente es Álvaro. Bien, entonces vamos a empezar. Continuando con el objetivo de este focus group de la entrevista, comencemos con las preguntas, ¿sí? Van a ir respondiendo de una en una, por favor. Vamos a empezar con el señor Anthony Palacios. Sí. Sí, vamos a empezar a ver. Un momento, por favor. Bien, a menudo, cuando se reúne en un hogar por fiestas o temas laborales, ¿qué tipos de comidas adquiere por delivery? La verdad, por lo general es la comida rápida en que es comida, comida chatarra, ¿ya? Comida chatarra, lo que es pollos, lo clásico, ¿no? Hamburguesas y productos similares. Ya, muchas gracias por su opinión, es muy valiosa. Bien, vamos a continuar con la siguiente persona, con el señor Michael Mendoza Velázquez. La pregunta es la misma. No sé si Bueno, gustaría que se la repita la pregunta, o usted, bueno, se trata sobre si consumimos o no comida chatarra. Bueno, lo tradicional, como dice, el pollo a la brasa, las alitas, las hamburguesas, más que todo. ya. Usted consume ese tipo de comida cuando se pide Exacto, delivery. Ok, exacto. ¿Y las pizzas? ya, muy bien. Ok, muchas gracias. Vamos a continuar con la siguiente persona. Eh, la persona Daney Valdivieso se encuentra. ¿Se podría prender su cámara, por favor? Está prendida mi cámara. Ah, bien. ¿No me pueden ver? Buenas noches, Sí, ante todo. buenas noches, mucho gusto. Bien, continuando con la entrevista, a menudo usted cuando se reúne, por ejemplo, en un hogar por fiestas o temas laborales, ¿qué tipo de comidas adquieren por delivery? Mire, en mayoría puede ser pollo a la brasa, chifa. También hacemos pedidos de comida criolla, pero en la mayoría son comidas este, como pizza o pollo a la brasa.
Ya, muy bien, muchas gracias. Continuando con la siguiente persona, Álvaro. ¿Se encuentra? ¿Podría, por favor, usted prender su cámara? Bien, vamos a continuar. Bien, con la segunda, parece que no se encuentra la persona. Bien, con la pregunta número 2. Empezando nuevamente con el señor Michael. ¿Qué les parece la presentación de nuestros productos saludables? ¿Ha visto la presentación? Logré ver parte de la presentación. ¿Me escucha? Sí, ahí sí, claro, claro que sí, le escucho. Es la presentación de nuestros empaques, ¿qué tal le parece? Sí, me parece bien, la verdad. Logré ver, como le digo, parte de la presentación. Ah, ya, muy bien. A ver, continuando con la entrevista, vamos a continuar con el señor Morillos Palacios Richard. ¿Qué tal le parece la presentación? Anthony. Anthony. Sí, lo llegué a revisar y me parece muy interesante porque de algún modo da alternativas a productos totalmente diferentes de que, bueno, de algún modo es mejor porque es comida sana y ayudaría mucho, ¿no? Aparte de que rige para otras opciones para una mejor alimentación. Muchas gracias. Continuando con la entrevista, vamos a continuar con la señorita Daney Valdivieso. Sí, La pregunta es la misma. ¿Qué tal le parece la presentación de nuestros productos saludables? me agrada, se ve, se puede ver que la comida es nutritiva, que se ve apetitosa. Me gusta el empaque, me gusta que es ecológico y que se ve práctico para llevar. Podría pedirlo y llevarlo. Es práctico. Me gustó. Ah, ya. Muchas gracias. Bien, continuando con la entrevista, vamos a continuar con el señor Álvaro. Señor Álvaro, ¿está ahí? ¿Podría prender su cámara si fuera tan amable? Bien, entonces vamos a continuar con la tercera pregunta, con el señor Anthony nuevamente. ¿Qué Lourdes, opina? disculpa Dígame. disculpa que te interrumpa. Creo que Álvaro sí está con la cámara prendida y sí está hablando, pero al parecer tiene problemas con el audio porque Con no el se le audio. escucha. Así es. Ah, Pero sí, sí, está con la cámara prendida y está con el audio, pero logro chequear que sí tiene problemas con su audio, cámara creo. prendida. Sí, acabo de ver el chat, pero Ujú. ¿podría respondernos por chat, señor, si fuera tan amable? Si es que usted puede escribir, no sé si puede o no puede escribir. Hay que Pero formular la pregunta nuevamente, Lourdes, para que él nos pueda apoyar con la respuesta por el chat, por favor. sí, a ver, ¿qué opinan de los ingredientes que contienen nuestros productos saludables? En la presentación podrían poner los ingredientes, por favor. Bien, en este caso los insumos son 100% sanos, naturales, ¿no? Sin el nivel de grasa elevado, tenemos variedad de productos, podemos realizarlo de acuerdo a su gusto y agrado, solo contamos con entregas por delivery. Nuestro emprendimiento va dirigido para las personas con todo tipo de problemas alimenticios, ya sean personas sanas o con un tipo de enfermedades, ya que nuestro producto contiene 0% grasas y nuestros precios son muy accesibles y económicos. Bien, en este caso ustedes pueden ver aquí en la PPT, pueden ver los ingredientes y quisiera saber, a ver, comenzando con el señor Anthony, ¿qué tal opina de los ingredientes que contienen nuestros productos saludables? Ya, lo que son los productos, claro, es una buena opción, es una muy buena opción porque son productos justamente, ya está mencionado, naturales, y eso ayuda a la salud de la misma persona, ¿no? Es una buena opción. Ah, ya, muchas gracias. Continuando con la entrevista, señor Michael, ¿qué le parece a usted o qué opina de los ingredientes que contienen nuestros productos saludables? Me parece bien porque están incluyendo, como dice, productos saludables, como son las verduras, que es muy buena para la salud, tienen proteínas y todo.
creo que por esa parte me parece genial. Muchas gracias. Continuando con la entrevista, la señorita Daney, por favor. ¿Qué opina de los ingredientes que contienen estos Me, productos me saludables? parece, me parece bien, y sobre todo por lo que he podido comprender, yo puedo elegir qué es lo que va a ir en mi pedido. Entonces, yo puedo adaptarlo a la dieta que yo tengo de repente, ¿no? Eso es eso es agradable y es conveniente, por ejemplo, como es el delivery, yo lo puedo pedir como para mi almuerzo y me va a llegar. Me agrada. Gracias. Muchas gracias por su aporte. Bien, continuando con la entrevista, señor Álvaro, ¿podría usted indicarnos qué opina de los ingredientes que contienen esos productos saludables que usted ve en pantalla, por favor? Sí, podría, ya que usted no puede hablar. Ya, ¿le parece que no solo se queda con carbohidratos? Muy bien, la alimentación debe ser completa, tanta proteína, verduras, ¿no? Bien, muchas gracias por su respuesta. Continuando con la entrevista con el señor Anthony, la pregunta número 4. ¿Qué sería lo más importante para usted al momento de hacer una compra vía delivery? ¿Ya? Influye bastante la atención, influye bastante lo que es la atención del delivery, el reparto, y también en este caso, en qué viene distribuido el producto. Bueno, acá veo, también he visto de que en la presentación, de que en este caso usan productos ecológicos saludables y eso ayuda mucho. También ayuda con lo que es la contaminación y el medio ambiente. Muchas gracias por su respuesta, señor Anthony. Vamos a continuar con el siguiente entrevistado, el señor Michael. Bien, ¿qué sería lo más importante para usted al momento de hacer una compra vía delivery? Bueno, lo primero es la atención. Lo segundo, o sea, como dice la presentación, como dice, todo entra por los ojos, creo que eso es muy importante. Y por último, creo que, ¿cómo se puede decir? El lead time, o sea, el tiempo de entrega. Creo que es un fundamento importante. Muchas gracias por su respuesta. Vamos a continuar con la señorita Daney Valdivieso. ¿Podría prender su cámara, señorita Daney? Está prendido. Ya, perdón, muchas gracias. Bien, ¿qué sería para usted lo más importante al momento de hacer una compra vía delivery? Que, ¿Usted opina que lo entiendan, mismo que las personas dijeron anteriormente o usted tiene que entiendan bien mi pedido, porque me ha pasado muchas la veces atención? la atención. Después, que tengan formas de pago fáciles, porque en algunos sitios, por ejemplo, no tienen, es raro, pero sí, me ha pasado que, por ejemplo, tienen transferencias nada más. No usan Yape o solo usan Yape y de repente no Plin u otra forma para mí que sea más fácil del pago. Después, que me digan exactamente la hora en la que van a llegar, porque no hay problema para mí esperar, pero necesito que me digan exactamente cómo van a hacer. Señor Anthony, muchas gracias. Bien, continúa. Muchas gracias por su señorita Daney. Ya, Muchas gracias. Señor Álvaro, ¿usted podría indicarnos, por favor, qué sería lo más importante para usted al momento de hacer una compra vía delivery? Señor Álvaro, ¿me escucha? Si podría, por favor, usted escribir su respuesta. Me indica el buen trato del vendedor, excelente, que aparte del pedido agregar alguna oferta que tenga el negocio. Ok, muchas gracias. Bien, continuando con la entrevista, vamos a continuar con la señorita Jessica Palomino. Bien, ¿qué sería lo más importante para usted al momento de hacer una compra por delivery? En caso que usted no pueda hablar, ¿podría prender su cámara, por favor? Si no puede hablar, podría
Bien, ¿qué tal? Mucho gusto. Sí. Señorita, ¿me escucha bien? ¿Me escucha? Señorita Jessica, ¿está ahí? Bien, vamos a continuar con el señor Anthony, con la pregunta número 5. ¿Con qué frecuencia usted consume snacks saludables o alimentos saludables? Disculpen, ante todo, se me fue el internet, ya regresé. De vez en cuando, sí, de vez en cuando, muy poco, pero sí lo trato de consumir. Pero sí, es bien poco el tiempo o sea, la cantidad que consumo ese producto. Bien, muchas gracias por su respuesta. Bien, señorita Ingrid, buenas noches. Buenas noches. Sí, a ver, ¿con qué frecuencia usted consume snacks saludables o alimentos saludables? Eh, dos veces por semana, más o menos. 2 veces por semana. Bien, muchas gracias por su respuesta. Vamos a continuar con la entrevista con la señorita. ¿Podría prender su cámara, señorita Jessica Palomino? Sí, ¿me puede ver o no? Bien, sí, eso sí la puedo ver. Bien, ¿con qué frecuencia usted consume snacks saludables o alimentos saludables? Normalmente, a veces diario, porque normalmente, o sea, en las mañanas me preparo jugos como fruta. Ya, bien, muchas gracias. Bien, señor Álvaro, ¿podría indicarnos usted con qué frecuencia usted consume snacks saludables o alimentos saludables? Si no puede hablar, ¿podría escribir, por favor? Bien, vamos a continuar con el señor Rodrigo Vicena. Señor Rodrigo, ¿puede prender su cámara si fuera tan amable? Bien, continuando con la entrevista, vamos a continuar con el señor Anthony nuevamente, con la pregunta número 6. ¿Por qué medio realizaría el pago de servicio del delivery? Ya. Señor Anthony, Sí. Por lo general, uso lo que es el tema de pagos de transferencia o con la tarjeta misma. Sería bueno de que ahorita como está la situación en la que vivimos, muy pocas veces llevamos lo que es efectivo. Y sí pasa porque hay deliveries que solamente lo hacen con el tema de efectivo el pago. Sería bueno que usen lo que es Plin, Yape y esas cosas para que nos puedan facilitar así el tema del pago más rápido, ¿no? bien, muchas gracias por su aporte. Vamos a continuar con el señor Michael. Señor Michael, bien, con la pregunta número 6, ¿por qué medio realizaría el pago de servicio cuando usted pide algún delivery? Bueno, yo realizo el pago mediante Visa o Yape. Ya, muy bien, muchas Eso me gracias. facilita. ¿Perdón? No, decía como que por mí se me facilita más pagar con Visa o Yape. Muy bien, muchas gracias. Vamos a continuar con la señorita Daney. Señorita Daney Valdivieso. Bien, Sí, ¿por qué medio realizaría el pago de servicio cuando usted hace algún pedido delivery? a mí se me hace más fácil pagar por Plin. Es un medio de pago más fácil y creo que es el que menos tiene. Bien, muchas gracias. Señorita Ingrid, ¿podría por favor usted indicarme por qué medio realizaría el pago de servicio cuando usted hace algún pedido delivery? Lo haría por Plin. Su pago. Lo haría Ya, por medio de Plin. Plin o Yape. bien, muy bien, muchas gracias por su aporte. Vamos a continuar con el señor Álvaro. Señor Álvaro, ¿podría prender su cámara, por favor? ¿Por qué medio realizaría el pago de servicio si usted hace algún delivery? Me indica solo con tarjeta Visa. Bien. Bien, muchas gracias por su aporte. Señorita Jessica Palomino, ¿podría prender su cámara, por favor? Me ¿Me indica, puede por ver? favor. Sí, la puedo ver. Ahora sí la puedo ver.
Bien, me indica por favor por qué medio realizaría el pago si usted hace algún pedido delivery. ¿Efectivo o Yape? Bien, muchas gracias. Continuando con la entrevista, vamos a continuar con el señor Anthony nuevamente. Empezamos del comienzo. Bien, con la pregunta número 7, señor Anthony, ¿qué opina de los pagos a través de billeteras móviles? Ya, que nos facilita mucho lo que es las transacciones ahora. Bien, muchas gracias. Bien, señor Michael. Señor Michael, ¿podría por favor prender su cámara? ¿Qué opina usted de los pagos a través de... Bueno, la verdad es que es una muy buena opción, ya que en la actualidad ya no tenemos tanto el contacto físico. Y es bueno por todo el tema de la pandemia. Muchas gracias. Continuando con la señorita Daney Valdivieso, por favor. Lourdes, Por favor, ¿podrían apagar Lourdes, su cámara, sus audios? señorita Carmen, por favor, ¿puede apagar su audio? Ya, Gracias, muy amable. gracias. Bien, continuando con la entrevista, nos quedamos con la señorita Daney Valdivieso. Bien, señorita Daney, ¿por qué medio realizaría el... A ver, ¿qué opina usted de los pagos a través de billeteras móviles? Que es muy conveniente, mucho más fácil, sobre todo porque ahora es difícil el contacto físico para prevenir las enfermedades y sobre todo por tiempo, porque uno se le hace mucho más fácil pagar por la billetera móvil a estar yendo hasta un cajero o a un agente a pagar. La comodidad sobre todo. Bien, muchas gracias. Señor Álvaro, por favor, ¿podría prender su cámara? Si fuera tan amable. ¿Qué opina usted ¿qué opina usted de los pagos a través de billeteras móviles? Me indica que es más fácil pagar porque ahora todos los negocios cuentan con uno. Bien, muchas gracias por su aporte. Bien, continuamos con la señorita Jessica Palomino. ¿Qué opina usted de los pagos a través de billeteras móviles? Nos facilita y tenemos mucho más facilidad de pagar con una tarjeta móvil. Muchas gracias. Continuando con la entrevista con la señorita Ingrid, por favor, ¿podría prender su cámara? ¿Qué opina usted acerca de los pagos a través de billeteras móviles? Pienso que es algo bastante conveniente, sobre todo ahora con el tema de la pandemia, ¿no? Para, digamos, evitar un poco el tema del contacto físico, ¿no? Con otras personas. Muchas gracias por su opinión. Continuando con la pregunta número 7, vamos a continuar con el señor Anthony. Y señor Anthony, ¿qué opina? A ver, con la pregunta número 8, ¿con qué rapidez le gustaría que llegue su pedido NutriSnack vía delivery? Bueno, teniendo en cuenta de que el lugar de snack, el punto es en Los Olivos, y yo vivo en el mismo distrito, creo yo que el tiempo margen sería justo entre 20 y 30 minutos. Bien, muchas gracias. Lo tomaremos en cuenta. Bien, continuando con la entrevista, vamos a continuar con el señor Michael. ¿Con qué rapidez le gustaría que llegue su pedido NutriSnack vía delivery? Bueno, teniendo en cuenta que yo vivo en Caraballo, creo que sí demoraría en llegar. Un aproximado de 50 minutos, creo que sería dable. Bien. Sí, está bien, señor. Lo tomaremos en cuenta. Muchas gracias. Continuando con la entrevista, señorita Daney, ¿qué opina usted acerca de la misma pregunta? ¿Con qué rapidez le gustaría que llegue su pedido NutriSnack por delivery? Bueno, depende de la preparación, de qué es lo que le estoy pidiendo. Y teniendo que yo vivo por acá, por la zona de Los Olivos nada más, supongo que entre media a 40 minutos. Sí, como usted se encuentra en el mismo distrito, está cerca. Sí. Bien, muchas gracias por su aporte. Continuando con la entrevista con el señor Álvaro. Señor Álvaro, si usted no puede hablar, podría escribirnos su respuesta. ¿Con qué rapidez le gustaría que llegue su pedido NutriSnack vía delivery? Ok, usted vive en San Martín de Porres, me indica. El tiempo de tolerancia máximo sería 20 minutos.
Muy bien, lo tendremos en cuenta. Muchas gracias por su aporte. Bien, continuando con la entrevista con la señorita Jessica Palomino. Sí. Normalmente demora entre 20 o media hora. Bien, muchas gracias por su respuesta. Continuamos con la señorita Ingrid, por favor. ¿Usted con qué rapidez le gustaría que llegue su pedido una vía delivery, ya que la empresa se encuentra en Los Olivos? Bueno, yo estimo que por la distancia, en el distrito que yo me encuentro ahora, unos 30, 40 minutos podría ser el estimado hasta San Miguel. Bien, muchas gracias, señorita, por su aporte. Continuando con la entrevista con el señor Anthony, continuamos con la pregunta número 9. ¿A través de qué medio digital nos encontró? Señor Anthony, ¿podría prender su cámara, por favor? Sí, un momento, un momento. ¿Me puede repetir la pregunta, por favor? Sí. ¿A través de qué medio digital nos encontró? En Facebook. ¿O cómo? Por Facebook. Usted se enteró por Facebook a través de nuestro... Bien. En este caso vamos a continuar con el señor Marco. Señor Michael, por favor. ¿A través de qué medio digital nos encontró? Bueno, igualmente a través de Facebook. Bien, muchas gracias. Señorita Daney, ¿a través de qué medio usted nos encontró? ¿A través de qué medio digital? Por internet, por Facebook. Ya. Muchas gracias. Señor Álvaro, ¿usted a través de qué medio nos encontró? ¿A través de qué medio digital? Bien, vamos a continuar con la siguiente persona. Señorita Jessica Palomino, Sí, ¿a través de qué medio digital nos encontró? por Facebook. Muchas gracias. Señorita Ingrid del Carmen, ¿podría prender su cámara, por favor? ¿A través de qué medio digital nos encontró? Sí, por medio de Facebook. Ya, muchas gracias. Bien, les hago saber de que si en caso la entrevista se corte, vamos a continuar y podrían, por favor, volver a conectarse nuevamente, ¿sí? Todavía aún nos queda tiempo. Vamos a continuar con la pregunta número 10. ¿Qué les parece el fanpage vía Facebook de NutriSnack, señor Anthony? Me parece bastante dinámico y claro, y también puntual con los productos que ofrece. Muchas gracias. Señor Michael, ¿a usted qué tal le parece el fanpage vía Facebook de NutriSnack? La verdad que me parece bien. La presentación y todo es muy llamativa. Como comentaba, todo entra por los ojos. Muchas gracias por su aporte. Señorita Danay Valdivieso, ¿y qué le parece el fanpage vía Facebook de NutriSnack? Me parece una página en la que te dan una buena presentación, la información es concisa, rápida y llama mucho la atención, que es lo principal. Muchas gracias por su respuesta. Señor Álvaro, ¿usted qué tal le parece la página del fanpage vía Facebook de NutriSnack? Bien, continuando con la entrevista, vamos a continuar con la señorita Jessica Palomino. ¿Qué tal le parece? Sí, ¿Qué le parece la página del fanpage vía Facebook de NutriSnack? muy buena presentación. Muchas gracias por su respuesta. Señorita Ingrid, ¿usted qué tal le parece el fanpage vía Facebook de NutriSnack? Sí, me parece una presentación bastante simpática, bastante dinámica. Sí, me gusta bastante. Empezamos. Bien, muchas gracias por su respuesta. Anthony, la pregunta es para ti. ¿Qué tal, ¿Qué tal te pareció el diseño de los envases de nuestro producto, de nuestra comida saludable? Me parece muy bueno porque ayuda bastante en el cuidado del
del medio ambiente, ya que son productos orgánicos los que están usando. Muy bien. Jessica, ¿qué tal te parece nuestros empaques de nuestros productos? Muy buenos y muy ecológicos. Álvaro, ¿me podrías decir qué tal te parece el diseño de nuestros empaques? ¿Podrías escribir, por favor, ya que no se te escucha? Bueno, Jessica, ¿qué otros envases similares nos sugerías o nos sugieres que cambiemos para poder así servir nuestros productos de comida saludable? Hay muchos tipos de envases. Hay unos que son de Thermopol, hay unos que son de plástico. Vasos de cartón. De cartón. Anthony, ¿qué envases nos sugieres de que utilicemos para poder servir nuestro producto de comida saludable? Lo que es el cartón, y lo que es fibra de bagazo de caña, que son productos que también ayudan con el cuidado del medio ambiente. Carmen, ¿tú qué nos sugieres de qué envase podemos utilizar para poder servir nuestros productos de comida saludable? No se te escucha, no se te escucha. Envase de cartón. Creo que es lo más biodegradable. Sí. Ya. Álvaro, ¿qué crees que debe llevar la etiqueta de un producto saludable? Anthony, ¿tú qué crees que debe de llevar la etiqueta de un producto saludable? Ya. Hay un símbolo que es como un triangulito o rombo que indica Ya. lo que es el cuidado del medio ambiente. Ya, ese es otro símbolo. Ya. Carmen, ¿tú qué crees de que pueda llevar la etiqueta de un producto saludable? Yo pienso que así como figura la presentación está bien, porque bueno, el verde es un color que se relaciona a lo orgánico. No, a mí me parece que así está bien. Jessica, la misma pregunta. ¿Qué crees que debe llevar una etiqueta de un producto saludable? A mí me parece bien su producto. Tiene una buena presentación. Anthony, ¿conoces alguna empresa que ofrezca productos saludables? Sí, en San Isidro hay una que se llama la Nevera Fit. ¿Y Perdón, tú, Miraflores. En Miraflores. ¿Y tú, Carmen, también conoces? Sí, hay uno que es muy agradable, conocido, que es la Nevera Fit. ¿Y tú, Jessica, también conoces alguno? Sí, también, pero no recuerdo muy bien su nombre. Anthony, ¿recuerdas algún nombre de una marca de comida saludable
¿O tienes alguno en mente? Creo que ya me mencionaste que es luego Sí, la nevera justamente, fit. sí, correcto. La nevera Lo que- fit. ajá. Ujú. ¿Algunos de ustedes conoce otro tipo de marca de comida saludable? Tú, Carmen, no se te escucha. ¿Me podría repetir la pregunta, por favor? No, no lo escuché. ¿Conoces otro tipo de marca de comida saludable aparte de la nevera fit? Hay No, uno que es la perdón, biotienda perdón. en Miraflores. Que también se basa en todo lo que es productos saludables. Sí. Ya. Em, Álvaro, ¿conoces alguna tienda cerca a tu domicilio con el mismo tipo de negocio del de nosotros? No, perfecto. Anthony, ¿tú conoces alguna tienda cerca a tu domicilio con el mismo tipo de negocio que nosotros estamos realizando? No, la verdad no. Por acá no. Tú, Jessica. Perdón, no, tampoco. Tampoco. Ya. Mm, Carmen, ¿crees que el precio de nuestro producto te parezca accesible? Es un precio económico, no es un precio tan elevado ni tan bajo, es el mínimo. Pienso que el precio está acorde a lo que el producto ofrece. Sí, está bien. Anthony, ¿tú qué opinas? Sí, yo creo que sí, está de acuerdo a lo que ofrecen, ¿no? Está dentro del promedio. Álvaro. Sí, es bueno eso, Álvaro. Jessica, ¿cuánto dinero sueles gastar en un negocio parecido de comida saludable? Entre 20 soles, 25, por ahí. Tú, Anthony. Entre 18 y 20, 25 soles. Carmen. ¿Aló? Hola. Sí, Carmen. ¿Cuánto dinero sueles gastar en un negocio parecido al de nosotros de comida saludable? Bueno, depende de lo que me pida, pero suele estar de 15 soles para más. Pero depende, ¿no? Si es, Claro. digamos, sándwich o algo más elaborado, claro, tiene un precio. Y si son snacks, a veces están 7, 8 soles, ¿no? Si son cosas más livianas. Ok. Anthony, ¿qué otro producto nos recomendarías agregar en NutriSnap? Bueno, creo yo de que es surtido, por lo que acabo de ver, lo que ofrecen ustedes. Dentro de todo tienen productos bien variables. Álvaro. Daney, ¿qué otros productos nos recomendarías que agreguemos a NutriSnap? Productos. Bueno, por lo que he visto, ustedes hacen a pedido. Entonces, lo que podrían hacer tal vez es tipo granolas, a veces para los desayunos. Ya. Sí, ¿no? Ya. Carmen, ¿tú qué otros productos nos recomendarías que agreguemos a NutriSnap? Bueno, también había pensado algo como barras de cereales o de granola. Ya. Jessica, ¿qué productos nos recomiendas agregar a nuestras cartas? No, todos los productos me parecen bien. Ya. Danay, ¿tú qué productos nos recomiendas agregar a nuestras cartas?
Ya contesté ya. Granola. Sí, Sí, la ya, granola. listo. Sai. A ver, Álvaro, ¿qué precio estarías dispuesto a pagar por consumir nuestra comida saludable? 20 a 30 soles. Ya. Darnay, ¿tú qué precio estarías a pagar por consumir nuestra comida saludable? Podría pagar entre 15 a 20 soles. 15 a 20 soles. Anthony, ¿tú qué precio pagarías por nuestras comidas saludables? Creo que ya lo respondí anterior con una pregunta similar. Sí, más o menos Algo entre 18 y 25. 25 Correcto. soles. Ya. Jessica, ¿qué precio estarías dispuesta a pagar? Entre 15, 20, 25. 15 a 20. Ok. Michael, habiendo escuchado nuestra propuesta, ¿recomendarías a otras personas utilizar nuestros servicios? Sí, la verdad es que sí lo recomendaría. Más como digo, por el precio, la presentación del producto. Sí lo recomendaría. Ok. Anthony, ¿tú también recomendarías a otras personas utilizar nuestros servicios? Claro, por supuesto, ya que ofrecen productos sanos, saludables. Y eso ayuda a todos, creo, ¿no? Jessica, la misma pregunta. Sí, sí, claro que. Daney, Sí, recomendaría sus productos. bueno, chicos, eso ha sido todo. Muchas gracias por su participación y nada, muchas gracias. Ahora sí podemos retirarnos. Ya, hasta luego. Hasta luego. Hasta luego, muchas gracias. Gracias también.